Ya baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan saya di channel CCTV 123. Semoga teman-teman semuanya yang menyaksikan video ini diberi kesehatan, diberi kekuatan, diberi umur panjang, dan diberi rezeki yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya baik, belakangan ini teman-teman, saya belum sempat kembali ya membuat video tutorial. Tapi sebelumnya buat teman-teman yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih ya. Yang alhamdulillah sekarang ini dari waktu ke waktu sedikit-sedikit untuk channel ini agak mulai bertambah ya. Sekali lagi saya banyak terima kasih pada teman-teman setia yang sudah mensubscribe. Mudah-mudahan dengan subscribe teman-teman semuanya ini menjadi semangat buat saya untuk lebih baik lagi ya dalam membuat konten-konten yang bermanfaat buat teman-teman semuanya. Ya baik, kita cek dulu ya untuk permasalahannya. Saya coba hidupkan dulu. Jadi suaranya seperti itu teman-teman. Bisa didengarkan ya. Jadi suaranya sebelah ini hidupnya teman-teman. Jadi sudah bisa kita lihat ya, apakah ini ada kabel yang putus atau mungkin klaksonnya itu yang bermasalah gitu ya. Karena udah jelas kalau untuk klakson keong biasanya dilengkapi dua ya. Ada suaranya agak low ya, ada juga yang tinggi. Sehingga ketika kita tekan klakson di sini, suaranya itu stereo. Makanya saya ini bisa dilihat ya di video tutorial sebelumnya, saya memasang klakson keong yang merek Bose ya, yang tipenya itu tipe F. Jadi bisa dilihat ya di video-video sebelumnya. Ya baik, untuk lebih jelasnya simak terus video ini sampai tuntas. Dan sekali lagi buat teman-teman semuanya yang baru pertama kali melihat channel ini, silahkan berikan like, subscribe, komen, dan share kepada teman-teman semuanya yang membutuhkan. Dan untuk itu kita langsung saja ke tutorialnya. Di sini ada 4 baut teman-teman. Jadi bisa dilihat. Ini saya tutorialkan kembali ya, karena sebetulnya dari dulu sudah pernah saya bikinkan tutorialnya ya. Tapi ini saya bikinkan kembali buat khusus pemula yang pertama kali ya, yang pertama kali membongkar motor Honda ADV 150. Ya, ini udah terlepas teman-teman ya. Nah selanjutnya ini kita lepas juga nih teman-teman. Untuk melepas ini ada 2 baut ya. Oh ya, saya mohon maaf ini belum sempat saya sampaikan nih. Untuk kunci L-nya ukuran berapa? Barangkali ini ada teman-teman yang belum tahu untuk ukuran kunci L-nya ya. Ini ukuran kunci L5 ya. Jadi seperti ini kan. Ya, lalu kalau sudah kita melepas kedua baut tadi, kita angkat saja sebelah sini teman-teman. Usahakan kalau bisa punya ini ya, alat ini ya, namanya alat pencungkil. Nanti di sini ada yang harus dicungkil teman-teman. Nah, jadi seperti ini teman-teman. Jangan lupa melepas baut ini juga ya. Nanti di bagian bawah ada semacam klip yang harus kita lepas.
Nah, selanjutnya ini teman-teman harus dibuka dulu ya. Nah, bagian sini. Karena apa? Di sini ada baut ya. Ini wajib harus dilepas. Jadi cukup kita melepas 2 baut saja. Nah, klip yang maksud saya ini ya. Kalau nggak salah di sini ada dua klip yang harus kita buka. Pertama klip yang sebelah sini ya. Jadi cukup kita dorong dulu aja. Nah, jadi seperti ini, termasuk yang ini juga. Nah, tinggal kita cungkil pakai obeng tespen juga bisa. Termasuk yang atas juga ya. Ya baik, kalau sudah seperti tadi ya, baut sudah kita lepas, termasuk klipnya juga kita lepas. Nah, baru bagian sini yang nggak akan kita lepas. Jadi untuk melepas ini kita harus hati-hati karena bagian ini mudah patah ya. Jadi diusahakan dalam melepas ini butuh kesabaran dan kehati-hatian teman-teman. Jadi lihat caranya jadi seperti ini teman-teman ya. Bisa dari sini dulu atau gini saja ya, sebelah sini kita angkat. Nah, ini sudah terangkat ya teman-teman. Sebelah sini juga sama. Nah, ini udah sebelah ya. Cungkil sebelah sini juga nih teman-teman. Ini harus bisa lepas sambil dibantu sebelah sini. Sebelah sini teman-teman nih. Kadang gampang, kadang susah nih teman-teman ya. Ini udah terbuka, kalau bagian sininya udah. Tinggal buka sebelah sininya teman-teman. Nah, jadi seperti ini teman-teman. Nah, kalau udah seperti ini udah gampang nih teman-teman ya. Nah, ini udah bisa dilepas. Nah, ini aman ya. Tidak ada yang patah. Ya baik, ini teman-teman. Untuk klaksonnya itu ada di sebelah sini. Ini klakson keongnya nih teman-teman. Jadi saya sambungkan ke bagian sini tuh. Kita lihat. Oh, ternyata ini teman-teman bisa dilihat ya. Ini ada yang lepas. Pantesan klaksonnya ini hidup sebelah. Ternyata di sini ada yang lepas bagian yang di sordelnya ini. Jadi kabel sordelannya ini lepas nih. Oke.
Jadi bisa ketahuan untuk permasalahannya. Jadi saya akan coba lepas dulu bagian baut ini ya. Kita keluarkan dulu, baru kita sodel dan kita sambungkan ke kabel bagian yang ini, yang kuning ini ya. Nah ini teman-teman ya, klaksonnya seperti ini. Memang sebelumnya ini klakson bagian ininya ya, bagian ujungnya ini patah. Jadi yang ini patah ya teman-teman. Makanya daripada kita beli yang baru, jadi kan untuk beli klakson keong merek Bosch H3F ini ya, kita tidak bisa beli yang satuan ya teman-teman. Jadi kita harus beli satu set ini ya. Jadi sayang ini, klakson masih hidup. Makanya saya kalinya seperti ini. Kita coba untuk dirapihkan dulu ya, kita sordel. Kita ganti kabelnya yang baru nanti kita sambungkan ke kabel kuning yang ada di sini ya. Udah selesai nih teman-teman. Nah ini yang bagian yang patah tadi ya, udah saya sordel. Nih aman, kuat ya, gak bakalan jatuh atau putus. Kuat. Daripada kita beli yang baru ya, lebih baik seperti ini untuk menghemat biaya gitu ya. Ya baik, kita langsung pasang kembali ya. Tadi sudah selesai kita sordel. Nah ini kan ada yang bagian yang putus, kita bakar dulu aja nih teman-teman. Nah supaya seperti ini. Udah selesai ini teman-teman ya. Coba kita tes sebelum dipasang. Mudah-mudahan normal kembali ya. Apakah suaranya masih sama, tidak ada perubahan? Kita coba. Mantap ya. Sekarang sudah stereo kedengarannya nih. Kalau udah beres tinggal langsung pasang aja teman-teman ya.
Dan kita sebelum akhiri kita coba dulu apakah untuk klaksonnya ini normal apa tidak. Ya baik, itu saja ya yang saya dapat sampaikan. Sekali lagi mohon maaf jikalau ada kesalahan, dan tentunya buat teman-teman semua yang belum subscribe, silahkan subscribe, komen, dan share kepada teman-teman semuanya yang membutuhkan. Dan saya Iri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.